Kevar. Ur yez kozh pe ur yez gozh. Ur plar bihan pe ur plar vihan. Pezh eo kem ma deurioù an adanno. Ur goulenn mat eo avat. Da gentañ distrom d'ar benaen. Un adanno ne c'hell kemmañ nemet pa heul un anno benel unan, kador, yenerez, itron, pe un anno gourel tud liez, kelennerionn, potret, breizis. Ar c'hemmadur dre vlotad eo a c'hoarvez neuze. Met an holl lizerennoù ne gemmont ket a se zo liammet ouzh lizeren diwezhañ an anno a-raok, pebezh luziadel. Ma rechu ar pen anno gant ur zonen, A, E, I, O, U, pe gant ar c'henzonennoù L, M, N, R, V, ez a neuze an holl gensonennoù da vlotad, K, T, P, G, B, G, M. A D, ma estreget e bro leon D ne gemm ket en degouez C, ne o ket ur c'hemmadur unvan. Da skouer, ur gador gozh, un itron vras, kelennerionn brim. Met ma rechu ar pen anno gant ur gensonenn neuze K, T, P ne gemmont ket. Amglog eo ar blotadur enta. Neuze e lavarim breizis vrav gant kemmadur, met breizis kalonek hep kemmadur. Ur yenerez uen gant kemmadur, met ur yenerez poultrennek hep kemmadur. Neuze dre na echu yez a plar nag an ur zonen nag an L, M, N, R, P, V, ez a bihan da vihan, met kozh ne gemm ket. Ur plar vihan, ur plar kozh, ur yez vihan, ur yez kozh. Diez deoc'h deskiñ an holl reolennoù luziet se, en ur video ken ur boa roet deoc'h un nebeud a liv. It de welout, pedeat welout. Mar d'ar bet plijet gant ar video se, lezit ul like hag un eveziadenn dindan. Ha el gevar a na zonjet ket brezhonegran.